ntwena ke series re episode 2 la dikela ka sala ke dibala ke hara le ralla o tla hlale o kae kaba kapa mo ke emetse mahala panna wa fifala se ke qala ke touta o vaya se ke bala le ntho tse baya manenwa ka ska ba monyala ke nnete wile habo se re tshepisane lenyalo fela na kankana kwekalo o santibetse fela jwalo ka letadi malegalo ka hopola ya isondawo ka le fohla le fifi mthethi pelo ya ka yona ntse hedile ha ke tshwara thota kutla mo didietsane motseng pelo ya re khutla ho khutla mohopolo wane bathong ka tshisa ka futha ngwana ka ba ka se monyale ke teng ka qala ka kula ke nana ona sa nthate bathong ka se khitla hara thota sa phatlalla seboko sa monna ao haona yang kutlang hara thota holla le tjeketjang bilo ya ka ya sisa hloko ba ya tlase ba qita ba le tjena ba fihla bodibong mitsong wa dula pitla ka mamedisisa ke utlwa medidietsane hona e fihla e hlaba ha bohloko ka phama ke leba kae ha re kopane